Kwathi ke kaloku ngantsomi, phozintsomi ndingaphumi impondo. Kudala-dala kwakukho udyakalashe nenkamela. Udyakalashe ulambile kakhulu. Waya ke ngoku kunkamela wathi, Nkamela, nkamela ndini, awubaweli ukuwela laa mlambo uyotya kulaa ntsimi phesheya? Wathi uNkamela, ndizothini ke mna ke ndiyotya phesheya kulaa ntsimi kukho ukutya apha? Wathi udyakalashe, kaloku Nkamela wena uzode ulambe kuba kuza kubalela apha. Ingca inde kwaye iluhlaza phesheya komlambo. Wathi wavuma ke ngoku uNkamela. Bahamba, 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 bafika emlanjeni. Wangena emanzini uNkamela. Wathi udyakalashe, Nkamela, Nkamela, ndiza kuwela njani apha kula manzi? Wathi uNkamela, hayi kaloku ndiyakwazi uzihambela, uza kuthini ke ngoku wena? Wathi udyakalashe, hayi Nkamela, buya, ndiza kukhwela emqolo undibeleke siwele. Wabuya ke uNkamela, wakhwela emqolo, udyakalashe bawele emlanjeni. Ho, uNkamela azange ayibone ingca eluhlaza kangaka. Watya, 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 watya. Wathi ke ngoku udyakalashe, Nkamela, ndifuna ukugoduka. Wathi uNkamela, hayi dyakalashe, andikagqibi ukutya. Wathi ke ngoku udyakalashe, Nkamela, ndiza kubiza umlimi walapha, kunyanzeleka ukuba sigoduke ngoku. UNkamela akavumi. Wathi ke udyakalashe, kulungile, ndiza kuzenzela icebo. Wathi awu, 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 wakhala udyakalashe. Eyi, umsebenzi wale fama waphakama, tyhini, nanku udyakalashe ekhala ezigusheni. Babaleka, babaleka abalimi, badibene bonke, baphethe iintonga. Bayofika ke ngoku babona ntoni? Ah, babona idyakalashe, babona inkamela isitya ingca emasimini. Bayibetha inkamela, bayibetha, bayibetha. Yho, yakhala, yakhala inkamela, yakhala. Yabaleka inkamela yayofika emlanjeni. Yabona bani? Yabona udyakalashe. Apho ke udyakalashe wacela ke ngoku uNkamela ukuba aphinde ambeleke awele emlanjeni. Wathi ke, kutheni ubiza lo mlimi nabasebenzi bakhe ukuze bandibethe? Yintoni ndingekagqibi ukutya? Wena uhluthe kwamsinyane, kodwa mna ndithatha ixesha elide de ndihluthe. Wathi udyakalashe, hayi kaloku lixesha lokugoduka ngoku, ndidiniwe, yho, sendityile, nditye ndahlutha, do, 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 do. Wathi ke ngoku Kamela, kulungile, khwela emqolo, ndiza kubeleka. Akungena ke ngoku emlanjeni, wama ke ngoku esithubeni inkamela. Wathi udyakalashe, ntoni na nkamela? Wathi, hayi, nam kaloku ndidiniwe, ndihluthi. Wena uthe kunyanzeleke ukuba ukhale kokuhlutha kwakho, kunyanzeleke ukuba njengokuba ndiyinkamela ndiyalala xa ndihluthi. Walala phakathi emlanjeni ke ngoku unkamela. Udyakalashe asaphinda sambona, umkile. Tu, tu, tu. Watshona emlanjeni udyakalashe. Akutshona kwakhe, inkamela yaphinda yaphakama yazihambela. Phela, phela ngantsomi.